berikut adalah cara mencuci dengan menggunakan mesin cuci dua tabung. Pertama-tama kita isi dulu sampai batas ini, batas M. Ini L, M, nah kita isi sampai batas M. Ini sudah mencapai batas M. Pengisian air harus di atas L, di bawah M sedikit tidak masalah. Setelah itu masukkan deterjen, takar, bisa menggunakan deterjen yang cair. Kalau saya sih biasa menggunakan deterjen yang bubuk. Lalu diaduk agar semuanya rata. Masukkan pakaian, dalam mesin cuci. Pastikan sudah dalam keadaan terbalik agar kebersihan nanti bisa optimal. Pisahkan antara pakaian yang berwarna dengan pakaian yang putih agar mencegah dari kelunturan. Kita bisa mengaturnya pada posisi 24 atau bisa juga 3 menit. Kalau saya sih biasanya menggunakan yang 24. Setelah kita masukkan semua pakaian, kita tunggu hingga berhenti. Saat pada posisi shock itu proses perendaman sekitar 7 menitan. Di sini saya menggunakan mesin cuci Sharp, ES T85CR. Setelah berhenti, kita putar dari posisi heavy ke drain untuk membuang air cucian. Nah, ini sudah keluar. Setelah kita buang air pencuciannya, lalu kita kembalikan dari posisi drain ke heavy untuk proses pembilasan. Setelah itu kita putar dari posisi off nih. Putar segini saja sudah cukup untuk proses pembilasan. Setelah selesai, kita buang lagi airnya ke posisi drain. Jangan lupa klik tombol subscribe di bawah dan bunyikan loncengnya. Kalau nanti ada video baru, nanti ada pemberitahuan. Bilas sampai 2 kali atau 3 kali. Kalau saya biasanya 2 kali saja cukup. Kalau proses pembilasan kita putar saja
dari posisi ini, posisi wash ini cuma seperempat gini saja sudah cukup untuk proses pembilasan. Selanjutnya proses pengeringan. Kita masukkan pakaian ke tabung pengering. Untuk pakaian yang jenis berat-berat kita taruh di yang bagian bawah sendiri. Seperti jaket, celana jeans. Selanjutnya jangan penuh-penuh, nanti kita tutup dengan penutupnya ini sampai bawah, diratakan agar nanti tidak ada goncangan. Pada saat pengoperasian mesin hati-hati karena ini ada peringatan, tangan tidak boleh masuk karena ini perputarannya sangat keras sekali. Kita tutup, lalu kita pastikan tombol ini putaran ini pada posisi drain. Kita putar tombol sesuai selera, kalau aku biasanya 3 menit. Ini berputar sangat keras sekali. Bila punya anak kecil, usahakan jangan mendekat pada saat pengoperasian pengering ini. Mesin ini berputar sangat cepat sekali, hingga jangan coba membuka tutupnya sebelum benar-benar berhenti. Kita biarkan dulu sampai benar-benar berhenti, baru kita buka tutupnya. Mas gak nanti. Lalu kita buka, sudah berhenti kita buka. Ya, seperti itulah yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Sampai bertemu lagi di video selanjutnya. Terima kasih.